Nyob zoo os, hnub no yog vas thiv na, hnub no hnub so. Ntawm no yog peb cov zaub, ntawm no yog ntawm qhov rooj peb cov zaub thiab lub hoob thiam peb nyob na. Pem no puas yog cov peb ua zaub. Peb nyob tsev xwb peb los ua nab vam noj na. Kuv coj nej mus saib peb hoob seb zoo li cas. Tab tom teem naj teem tus. Ob tug no tab tom teem naj heev tshaj plaws pliag peb ua nab vam noj no na. Tag kis no wb yuav na, tam sim no coj los ua noj lawm. Tab tom chais cov qos liab, coj los hau. Tus no tab tom chais qos liab. Neeg pes tsawg tag li lawm, lub sij hawm no ces txhua kiag peb peb yig na, nyob tau ntsiag to xwb os. Neeg pes tsawg tag, muaj mob phem, neeg ntshai ntshai ces neeg khiav mus tsev tag li lus, lawv twb tsis caij tsheb thiab lawv khiav li khiav xwb os. Peb khiav tsis yeej peb thiaj tsis mus xwb. Yog peb khiav yeej ces peb yeej pais thiab na. Tuaj nrog peb ua na, leej twg nyob ze na kuv cov me phooj ywg hauv YouTube. Txawm nej tsis tuaj nrog peb ua los nej tuaj nrog peb noj xwb ces peb yeej zoo siab os. Wb tab tom pib ua na, ib pliag yog tias wb ua tau siav ces wb mam thaij rau nej saib dua. Tsam no ua tseem siv sij hawm ntev ntev ces tos wb ua siav wb mam li ua ib zaug thaij xwb. Tus ntawm no nws yog kuv tus sister na, nws twb so tau ib tug me ab lawm, nws mas tseem tsa haib haib, tseem zoo nkauj dua qub thiab. Thiab nws mas keej ua zaub mov tiag, leej twg tsis txawj los tuaj nws qhia nej tau. Nej sim ntsia nws ua mas zoo ua tiag tiag li os. Nej ua nab vam ne, npab noj los npab nais. Nej nyob nej lub hoob no tau tsawg xyoo os? Es nej kawm ntawv tau tsib xyoos pob? Nej kawm pos thaum nws tab tom suam cov qos no na. Los es thaum twg nej mam li yuav av na? Los yog nej yuav tau av thiab nej ua tau tsev hu peb nrog nej xa loos. Yog mas. Na nws tus txiv nqa nws tus me nyuam tuaj tias nqhis mis lawm. Nws pais pub nws tus me nyuam mis no yog kuv tus tis nyab, nws lub npe hu Paj Zoo xeem Hmoob Yaj. Nws kuj txawj ua yam kuv tus niam laus thiab. Nej ua tsi os tis nyab? Ua vam noj los? Es nej ua puas qab? Ua tau mam saj xwb los? Ua thawj zaug puas yog? Los ua zaum thib dab tsi os? Muab ob lub hauv ko rau nyab, koj pab nyab hlais los. Ua tsuag tsuag ces dej npau yuav coj pais haus na. Dej twb npau npau os. Cov no na yog cov peb npaj yuav los ua noj nyob rau hnub no. Hnub no ces peb nyob hauv tsev xwb na, ces peb ua noj ib hnub li na. Cov no ces lawv yeej ua tiav tiav no lawm, yus pais yuav ces lawv muag ib hnab 5 phav lawm xwb na. Cov no muaj plaub yam yom, tsib yam rau taub qhuav qhuav nam no yom, kua qhuav qhuav nam no, thiab peb ua ob yam ntxiv ces muaj tag nrho yog rau yam yom. Es li no xwb na, ib pliag peb ua tau siav mam li thaij rau nej saib dua. Cov no yog tag kis no wb yuav na. Cov no ces wb ho tsis muaj cov khoom ua ntawd thiab ces wb thiaj li pais yuav. Lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg thiab. Yuav los saib nyab hau cov kua piam thaj seb nyab hau tau puas daj tau ntxim qab npaum li cas na. Tsis tau hau dua li cov no na. Tib yam. Rau kom cov kua yaj tag ces mam tso rau qab dej. Na, nws tab tom yuav los do na, ntxim qab tshaj plaws na. Kuv yuav los do ib taig noj lawm. Tsam no ces peb ua tiav na, lawv twb los pib noj na. Qab kawg li os. Nyiam noj li cas nyiam kav tsij ua nyiam na. Cov qhuav qhuav nam yus noj yus kuj rog tau thiab os, vim tias nws qab qab rog. Los noj ke na, ntxim qab tiag tiag li os. Tsis ntxim qab ho yeej qab tiag tiag li os. Ua rau nej paub, nej noj nej thiaj paub tias qab npaum cas na. Rau cov no ua ntej. Los ces rau cov no, ob co no ib co xwb tab sis yog xim txaus xwb. Cov no mas muab hau liab. Cov no yog qav, ntau no tas, qab rau hauv no tas xwb li ntawm. Muab tso qis qis heev ha. No yog laj, qab tshaj plaws. Cov no ces yog kab thib, kab thib mas phaub na. Peb tso txias xwb, peb tsis muab hau li na. Kab thib, poob qhov tus koj los ho. Cov no kua nab tas. Qab tiag, cov kua no rau kiag cov rau ces yeej qab zib kiag ntau. Tiav loo lawm. Tso qis tag. Ntxim qab tiag tiag, khwb kiag nab vam lawv muag tom tas laj. Khwb kiag nab vam no na, nws twb yog nab vam tab sis ces khwb nab vam. Tsis niag noj sob, pom qab os. Sau qoob cov. Qab kawg, qab kawg. Nyias noj nyias tais kom tag lawm. Kuv kuj yuav los noj kuv tais thiab. Kuv tais, tais noj, kuv noj tais me no xwb, noj tsis tag li, qab zib. Li ntawd xwb na, no ces peb los ua nab vam li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus cov phooj ywg. Bye bye.